Pemirsa, kita akan memasuki habar nang panambayan. Pemerintah Kota Banjarmasin terus berupaya menekan tingginya inflasi di Kota Seribu Sungai ini, salah satunya dengan secara terus-menerus melaksanakan pasar murah. Kali ini Dinas Perdagangan wan Perindustrian Banjarmasin kada hanya menggandeng TPPKK Banjarmasin, namun melibatkan pula sejumlah perusahaan perbankan maupun swasta untuk menggelar kegiatan pasar murah. Pemerintah Kota Banjarmasin terus berupaya menekan tingginya inflasi di Kota Seribu Sungai ini, salah satunya dengan cara terus-menerus melaksanakan pasar murah di setiap kelurahan di lima kecamatan di Kota Seribu Sungai. Kali ini Dinas Perdagangan wan Perindustrian Banjarmasin kada hanya menggandeng TPPKK Banjarmasin, namun melibatkan pula sejumlah perusahaan perbankan maupun swasta untuk menggelar kegiatan pasar murah di kantor Kecamatan Banjarmasin Timur di Jalan Manggis, Kelurahan Kuripan, Banjarmasin, baisukan Selasa 21 Maret 2023. Dengan mengucapkan Bismillahirrahmanirrahim dalam hitungan tiga, dua, satu. Dan demikian maka diresmikanlah. Wakil Wali Kota Banjarmasin Arifin Nur wayah ditakoni Prima TV sangat mengapresiasi pada seberataan perusahaan nang tergabung dalam Banjarmasin Corporate Social Responsibility nang telah memberikan dukungan pada pelaksanaan pasar murah nang digelar di halaman kantor Kecamatan Banjarmasin Timur ini. Dukungan yang diberikan adalah sebagai bukti bila perusahaan-perusahaan tersebut turut memperhatikan keadaan di sekitarnya terkait kebutuhan pokok nang terus melonjak. Terutama kan ucapkan terima kasih ya atas kepedulian dari kawan-kawan dari Toko Banjarmasin, CSR ya, Corporate Responsibility. Nah, mudah-mudahan ini merupakan bukti bahwa perusahaan-perusahaan yang ada di Banjarmasin pun sangat peduli ya terhadap untuk menurunkan, mengendalikan inflasi dan juga membantu kepada masyarakat yang memang berpenghasilan rendah untuk bisa membeli kepada barang-barang kebutuhan pokoknya maupun kebutuhan yang lainnya. Untuk menjelang Ramadan dan dalam beberapa bulan puasa ini, tentu mereka supaya tenang, bisa beribadah dengan baik, dengan khusyuk. Inilah salah satu bukti kita, apa, bukan perusahaan bukan hanya mencari keuntungan, tapi juga peduli terhadap sesama. Dan inilah suatu bukti, kita sangat terima kasih. Mudah-mudahan ini jangan sampai ini aja, tapi terus gitu dilakukan. Nah, mudah-mudahan nanti ada program-program pemerintah lagi yang memang terus terorganisasi dengan baik, tentu mereka juga akan percaya. Yang penting apa yang kita lakukan sampai ke masyarakat dan memang dirasakan oleh masyarakat. Arifin Nur berharap akan lebih banyak lagi perusahaan nang bekerja sama untuk menekan lajunya inflasi di Banjarmasin.